Un Samuel 17, David ku Goliat. Awor e filisteonan a reuní nan ehérsitonan pa bataya, i nan a reuní na Soko, ku ta pertenesé na Juda, i nan a kampa entre Soko i Azeka, na Efes-Damim. Anto Saul ku e hòmbernan di Israel a reuní i a kampa den e vaye di Ela, i a pone nan mes den òrdu di bataya pa enfrentá e filisteonan. I e filisteonan a para riba e seru na esun banda, miéntras ku Israel a para riba e seru na e otro banda, ku e vaye meimei di nan. E ora ei un kampion ku yama Goliat for di Gat a sali for di e ehérsitonan di e filisteonan. Su haltura tabata seis kodo i un span di man. I e tabata tin un hèlm di bròns riba su kabes, i e tabata tin un korasa di skama di bròns bistí, ku tabata pisa 5000 siklo di bròns. E tabata tin tambe protekshon di bròns na su pianan i un yabalina di bròns riba su skouder. I e kabo di su lansa tabata manera un balki di weefdó di tela, i e punta di su lansa tabata di seisshen siklo di heru, su kargadó di eskudo tabata kana su dilanti. I el a para grita e trupanan di Israel i a bisa nan, Pakiko boso ta sali pa pone boso mes den òrdu di bataya? No ta un filisteo mi ta, i no ta sirbidónan di Saul boso ta? Skohe un hòmber pa boso mes i lag'é baha bin serka mi. Si e por bringa ku mi i mata mi, e ora ei nos lo bira boso sirbidó. Ma si mi prevalesé Kontra dje i mat'é, e ora ei boso lo bira nos sirbidó i sirbi nos. E filisteo a bolbe bisa, Awe mi ta reta e trupanan di Israel. Duna mi un hòmber pa nos bringa ku otro. Ora Saul i henter Israel tende e palabranan aki di e filisteo, nan a keda desmayá i a haña hopi miedu. Awor David tabata yu hòmber di e afrateo di Bètlehèm na Juda ku tabata yama Isaí, i e tabatin ocho yu hòmber. I den e dianan di Saul, Isaí tabata bieu i di edat avansá. I e tres yu hòmbernan mas grandi di Isaí a sigui Saul den bataya. I nòmber di su tres yu hòmbernan ku a bai den bataya tabata Eliab, e promigénito, esun di dos, Abinadab, i esun di tres, Sama. I David tabata esun di mas chikitu. Awor e tresnan di mas grandi tabata sigui Saul. Ma David tabata bai bin for di serka Saul pa kuida su tata su tou di karné na Bètlehèm. I e filisteo tabata bin dilanti mainta i atardi, kuarenta dia largu, i tabata presentá su mes. Awor Isaí a bisa su yu hòmber David, Kohe awor pa bo rumannan un efa di e maishi tostá aki i e dies pannan aki, i kore bai na e kampamentu serka bo rumannan. Hiba tambe e dies keshinan aki pa e komandante di mil, i mira kon ta bai ku bo rumannan, i trese notisia di nan. Pasobra Saul i nan, ku tur e hòmbernan di Israel, ta den e vaye di Ela ta bringa kontra e filisteonan. Asina David a lanta mainta trempan, a laga e tou di karné serka un wardadó i a kohe e karga i a bai, manera Isaí a orden'é. I el a yega na e kampamentu ora ku e ehérsito tabata sali den òrdu di bataya, gritando e gritu di guera. Anto Israel i e filisteonan a pone nan mes den òrdu di bataya, ehérsito kontra ehérsito. E ora ei David a laga su ekipahe bou di kuido di e wardadó di ekipahe, i a kore bai na e fila di bataya i a drenta pa saludá su rumannan. Miéntras ku e tabata papia ku nan, ata e kampion, e filisteo di Gat ku tabata yama Goliat, tabata bin for di ehérsito di e filisteonan, i el a papia e mesun palabra aki, i David a tende nan. Ora tur e hòmbernan di Israel a mira e hòmber, nan a hui p'e i a haña masha hopi miedu mes. I e hòmbernan di Israel a bisa, Bo a mira e hòmber ku ta bin ei? Siguramente e ta bin pa reta Israel. I lo ta asina ku e hòmber ku mat'é, esei rei lo enrikesé ku gran rikesa i lo dun'é su yu muhé i hasi e kas di su tata liber den Israel. E ora ei David a papia ku e hòmbernan ku tabata pará banda di dje, bisando, Kiko lo wòrdu hasí pa e hòmber ku mata e filisteo aki i kita e reproche for di Israel? Pasobra ta ken e filisteo insirkumsidá aki ta ku e ta reta e ehérsitonan di e Dios bibu? I e pueblo a kontest'é konforme e mesun palabra aki, bisando, Asina lo wòrdu hasí pa e hòmber ku mat'é. Awor David su ruman mayó Eliab a tende ora ku e tabata papia ku e hòmbernan, i Eliab a rabia mashá ku David, i el a bisa, Pakiko bo a bin? I serka ken bo a laga e par di karnénan ei den desierto? Mi konosé bo arogansia i e maldat di bo kurason, pasobra ta pa mira e bataya bo a bin. Ma David a bisa, Kiko mi a hasi awor? No ta djis un pregunta mi a hasi? E ora ei el a kita bai for di dje i a bai serka un otro i a hasi e mesun pregunta, i e pueblo a kontest'é e mesun kos ku promé. Ora ku e hendenan a tende e palabranan ku David a papia, nan a konta Saul, i el a manda yam'é. I David a bisa Saul, No laga kurason di ningun hende desmayá pa su kousa. Bo sirbidó lo bai i bringa ku e filisteo aki. E ora ei Saul a bisa David, Bo no ta kapas pa bai kontra e filisteo aki pa bringa kuné. Abo ta un hóben ainda, ma e ta un guerero for di su hubentut. Ma David a bisa Saul, Bo sirbidó tabata kuida e karnénan di su tata. Ora ku un leon òf un ber tabata bin kohe un lamchi for di e tou, mi tabata sali su tras i atak'é i reskatá e lamchi for di su boka. I ora ku e tabata lanta kontra mi, mi tabata gar'é na su barba i dal'é mata. Bo sirbidó a yega di mata tantu leon komo ber, i e filisteo insirkumsidá aki lo ta manera un di nan, pasobra el a reta e ehérsitonan di e Dios bibu. I David a bisa, E señor, kende a libra mi for di gara di leon i for di gara di ber, e lo libra mi for di man di e filisteo aki. I Saul a bisa David, Bai, i ku señor sea ku bo. E ora ei Saul a bisti David su mes pañanan i a pone un hèlm di bròns riba su kabes, i el a bistié un korasa. I David a faha Saul su spada riba su korasa i a trata di kana, pasobra nunka e no a tèst nan. E ora ei David a bisa Saul, Mi no por bai ku esakinan, pasobra nunka mi no a tèst nan. I David a kita nan. I el a kohe su garoti den su man, i el a skohe pa su mes sinku piedra lizu for di roi i a pone nan den e saku di su tas di wardadó ku e tabata tin. Ma su slinger el a tene den su man, i el a aserká e filisteo. E ora ei e filisteo a kana bin i a aserká David ku e kargadó di eskudo su dilanti. Ora ku e filisteo a wak i a mira David, el a menospresi'é, pasobra e tabata un hóben ainda ku kabei kòrá i di nèchi aparensia. I e filisteo a bisa David, Ta kachó mi ta ku bo ta bin ku palu riba mi? I e filisteo a maldishoná David den e nòmber di su diosnan. Tambe e filisteo a bisa David, Bin serka mi, i lo mi duna bo karni na e paranan di shelu i na e bestianan di mondi. E ora ei David a bisa e filisteo, Bo ta bin riba mi ku spada, ku lansa i ku yabalina, ma ami ta bin riba bo den e nòmber di e señor di ehérsitonan, e Dios di e ehérsitonan di Israel, kende bo a reta. Awe señor lo entregá bo den mi man, i lo mi dal bo mata i kita bo kabes afó. I awe lo mi duna e kadavernan di e ehérsito di e filisteonan na e paranan di shelu i na e bestianan salbahe di mundu, pa henter mundu sa ku tin un Dios na Israel, i pa henter e asamblea aki por sa ku señor no ta libra ku spada ni ku lansa, pasobra e bataya ta di señor, i e lo entregá boso den nos man. Anto a sosodé ku ora e filisteo a lanta i a hala serka pa kontra ku David, David a kore bai lié na e fila di bataya pa kontra ku e filisteo. I David a hinka su man den su tas, a kohe un piedra for di dje i a tira e piedra ku e slinger i a dal e filisteo na su frenta. I e piedra a keda klabá den su frenta, asina ku el a kai boka abou riba suela. Asina David a prevalesé riba e filisteo ku un slinger i un piedra, i el a dal e filisteo mata, ma David no tabatin spada den su man. E ora ei David a kore bai para banda di e filisteo i a kohe e filisteo su spada, sak'é for di su baliña i a mat'é, i a kita su kabes afó kuné. I ora ku e filisteonan a mira ku nan kampion tabata morto, nan a hui. I e hòmbernan di Israel i Juda a lanta, a grita i a persiguí e filisteonan te na e vaye i te na e portanan di Ekron. I e filisteonan ku nan a mata keda tirá riba e kaminda pa Saraim, pa Gat i Ekron. I e yunan di Israel a bolbe despues di a persiguí e filisteonan i a plùnder nan kampamentunan. Anto David a kohe e filisteo su kabes i a hiba esaki Jerusalèm, ma e filisteo su armanan el a pone den su mes tènt. Awor ora Saul a mira David ta sali bai kontra e filisteo, el a bisa Abner, komandante di e ehérsito, Abner, ta ken su yu e hóben aki ta? I Abner a bisa, Manera bo ta biba, o rei, mi no sa. I rei a bisa, Buska pa haña sa ta ken su yu e hóben aki ta. I ora David a bolbe despues di a mata e filisteo, Abner a koh'é hiba dilanti di Saul, ku e filisteo su kabes den su man ainda. I Saul a bis'é, Ta ken su yu bo ta, hóben? I David a kontestá, Mi ta yu di bo sirbidó Isaí, e betlemehita.